Cjale ca, Vigji, trops ûfs di Pasche che a son. Cun cjartis di mil colôrs. Un di un compagn di chel altri. Mi ven di ridi, no sai propit cuâl sielzi. No, Vigji, a ti nuie. Tu sâs che no tu puedis in nissune maniere mangjâ cjocolate. A ti ti fâs malon. Oh, cjale chel là. Al è propit biel. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contis, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Ola, o soi propit contente dal ûf che o ai cjolt. Ce pensistu, Vigji? No, Vigji. La sorprese si le viôt dome cuant che si vierç l'ûf, no cumò. Oh, une email. Viodìn cui che nus scrîf. Mandi Daria. Ce biel ûf che tu âs comprât. Cemût mai ise la usance di vierzi l'ûf di Pasche? Maman? Erika. Mandi Erika, ce biele domande che tu mi âs fat. Ti spieghi subit parcè che l'ûf al è un dai simbui de Pasche. Jo, se o pensi a un ûf, o pensi a un nît suntun arbul plen di ûfs e la mame ucelut che e spiete di cognossi i siei piçinins. L'ûf, di fat, al è e al rapresente la nassite e la vite. Pensait ancje ae primevere, cuant che dut al tache a sflorî e la nature si svee dal invier. Ancje i uceluts a tachin a fâ il nît pai lôr ûfs. Insome, dut al tache a vivi. Propit parcè che dal ûf e rive simpri une gnove vite, l'ûf al è il simbul de Pasche, o ben la ricorence de rinassite di Jesù, che al torne a vivi par lâ tal cîl. Pensait che i popui di une volte a regalavin propit ûfs di gjaline par augurâ buine fortune e tante felicitât. E po ju metevin a boli dentri de aghe cun verduris, fueis, par rindiju biei e colorâts. Vêso mai fat chescj ûfs cu la vuestre mame e cul vuestri papà? Po dopo, cul passâ dal timp, la decorazion dai ûfs e je deventade simpri plui preziose e i ûfs ju fasevin cu la porcelane, cul aur, cul arint. Ce maravee, eh? E po si rive al ûf di cjocolate, une maniere dolce, anzite une vore dolce par gjoldi dal ûf. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu. Opûr mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Tropis gjalinis sono ta cheste imagjin? Provait a contâlis in 10 seconts. Pronts? Vie! Ta cheste imagjin a son cuatri gjalinis. E cumò provait a contâ i cuninuts. Pronts? Vie! I cuninuts a son cuatri. Vêso contât ben? Brâfs! E i ûfs colôr celest? Trops sono? I ûfs colôr celest a son sîs. Vêso induvinât? Bravonons! Un, doi, trê. La fortune e je cun me. Cuatri, cinc, sîs. A rivaran i miei amîs. Siet, vot, nûf. Se al è biel o se al plûf. Din, don, dan. Us al dîs fruts par furlan. O zuarìn in chest mês cu lis lenghis e cul inglês. Mandi fruts! Vuê a vegnin a cjatâmi i miei amîs Max e Leo, i fîs de mê amie americane Giulia. Cui sa se mi insegnaran ancje vuê cualchi peraule gnove par inglês. Mandi, Daria! Mandi fruts, ben rivâts! Cemût staiso? Ben. Vuê par nô e je la miôr zornade di dut l'an. Pardabon? Ma nol è mighe Nadâl? Vuê a tache le stagjon di pescje e tu tu vegnis a fâ fishing cun nô. Sì, sì, ma no ai mai pescjât jo. E ce aio di puartâmi daûr? Intant ti coventarà une cjane di pescje, in English rod. Po dopo une barete, in English hat. E i stivâi, in English boots. Ben, o soi pronte. Pronts? Let's go fishing. Anìn a pes. Fruts, a son 3 oris che o sin ca. Nancje un pes! Spiete un lamp, cjale le tô cjane. Ah, cjale daûr, a tire il to fîl. Leo? Max? Oh, ce sucedial? Tu âs di tirâlu sù. It's an umbrella, e je une ombrene. It's a pair of socks. Al è un pâr di cjalçuts. It's a compass. E je une bussule. It's a teddy bear. Al è un orsut. It's a pair of scissors. A son un pâr di fuarpis. Vonde! O cjapìn dut, fûr che pes! Spiete un lamp, cjale la tô cjane, Daria! Dai, fâs ancjemò une prove! Jo fui! Al è un pes! Sì! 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 Joi! Savêso ce che o fasarai cumò? Lu puarti a cjase e lu mostrarai a Vigji. A deventaran dal sigûr amions. Forsit. Po ben, graciis ai nestris amîs pescjadôrs, Max e Leo. Maman! Vuê o lin vie, li di Martina in fatorie. Met une barete e cjol une borsete. Cumò fruts e tache tante musiche cun Sache Burache. Mandi fruts, mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Vuê o soi a meti a puest la cjasute da li mê besteutis, cussì a podin durmî al cjaldut. E a proposit di durmî, o ai voie di contâus une filaine di une frute che no rive propit a durmî. E a scomence cun Strindulaile. Viodìn cumò la nestre amie Nicole, cemût che a cjante chiste filaine. Clamìnle! Nicole! Nicole! Mandi fruts! Cumò us fâs sintî une filaine che mê none mi cjantave cuant che o eri piçule, par fâmi indurmidî. Strindulaile, strindulaile che bambinute, strindulaile, strindulaile che bambinute, strindulaile, strindulaile che bambinute, che si torni, che si torni a indurmidî. Al è il pulç, al è il pulç che al tormente, al è il pulç, al è il pulç che al tormente, al è il pulç, al è il pulç che al tormente, no la lasse, no la lasse mai durmî. Strindulaile, strindulaile che bambinute, strindulaile, strindulaile che bambinute, strindulaile, strindulaile che bambinute, che si torni, che si torni a indurmidî. Al è il pulç, al è il pulç che al tormente, al è il pulç, al è il pulç che al tormente, al è il pulç, al è il pulç che al tormente, no le lasse, no le lasse mai durmî. Mandi fruts! Nicole, propite brave. E cumò varès propite voie di scoltâ chiste filaine cul DJ Tubet che al fâs il so rap. Dai, clamìnlu. DJ Tubet! DJ Tubet! O soi ca tal bosc, tal bosc, anzit, tai crets, parcè che DJ Tubet no lu ferme nancje il cret. Vignît, vignît, pagno gnove cjantose. Strindulaile, strindulaile, che bambinute, che bambinute, che si torni, che si torni, che si torni a indurmidî. Strindulaile, strindulaile, che bambinute, che bambinute, che si torni, che si torni, che si torni a indurmidî. Al è il pulç, al è il pulç che le tormente, no le lasse, no le lasse, no le lasse mai durmî. Al è il pulç, al è il pulç, al è il pulç che le tormente, no le lasse, no le lasse, no le lasse mai durmî. Al è il pulç, al è il pulç che le tormente, no le lasse, no le lasse mai durmî. Al è il pulç, al è il pulç che le tormente, no le lasse, no le lasse mai durmî. Strindulaile, strindulaile, che bambinute, che bambinute, che si torni, che si torni, che si torni a indurmidî. Strindulaile, strindulaile, che bambinute, che bambinute, che si torni, che si torni, che si torni a indurmidî. Strindulaile, strindulaile, che bambinute, che bambinute, che si torni, che si torni, che si torni a indurmidî. Ah, propite biele. Vêso viodût, fruts? viodût cemût che al salte DJ Tubet? Come un çupet. Ben, fruts, ancje par vuê Sache Burache e je finide. Si viodìn ae prossime pontade. Une bussadone de bande di Martina. Mandi! Fruts! Cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cui fumets e lis storiis di Stele, Bolp, Cocâl, Ors, Ghiti, Acuile e Ruie? Cun mame e papà o podês lâ sul sît bilengâl www.ghiti.it. Us spiete un mont fat di cartons animâts, videos, zûcs interatîfs e leturis. Sbilfs. Di cualchi dì o lassi il lat fûr dal barcon pai sbilfs che a vegnin a cjatâmi di gnot. E funzionial? I sbilfs a son invisibii, duncje o a son stâts lôr. Oh? Mascarâsi. Ors, Bot mi à dite che tu sês deventât bravonon a mascarâti. Sì, aromai o soi un mestri a mascarâmi. Duncje, tu rivis a platâti dapardut. Propit cussì, mi mof cidin e nissun nol rive a viodimi. E parcè âstu decidût di impegnâti a deventâ tant brâf? Pe mê prossime mission, Operazion Robâ la Mîl. Vigji, no tu volarâs mighe dîmi che tu âs mangjade dute la cjocolate dal gno ûf di Pasche? Ce? Ce disêso, fruts? Che o pensais che Vigji si sedi metût dentri dal ûf di cjocolate par deventâ la mê sorprese di Pasche? Va ben, o viodarai di pensâlu ancje jo. Maman, fruts. Buine Pasche a voaltris e aes vuestris fameis. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta da lontan, lontan.